Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Францирен Улатӑр тӑрӑхне куҫса килнӗ ҫемье качака чӑх-чӗп ӳстерет. Раҫҫейре вӗсене питӗ ирӗклӗ туятпӑр теҫҫӗ. Лапка-лапка юр ҫӑвать е пӑрлӑ ҫумӑр иртсе каять. Ун пек чухне ҫулсене мӗн сармаллине ятарлӑ семинарта кӑтартса пачӗҫ. Халӑхшӑн тата халӑхпа пӗрле. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ йӗркеленнӗренпе 105 ҫул ҫитрӗ. Ҫанталӑк ылмашӑнсан ялпа хулара пурӑнакансенчен ҫул-йӗр темипе ытларах та ытларах ҫӑхав килет. Ыйту пур. Апла пулсан ҫулсене пӑхса тата тасатса тӑрас ӗҫе улӑштармалла. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Енре вӗрентӳ семинарӗ иртрӗ. Унта тӗрлӗ тӑрӑхри ҫулсене сӑнаса тӑракан пӗрлешӳсем хутшӑнчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центра ҫулсене япӑх пӑхса тӑнипе 400 ытла ҫӑхав ҫитнӗ. Кӳренӳллӗ ҫырусем ытларах тӑрӑхсенчен вӗҫеҫҫӗ. Ҫанталӑк та ку хӗл ҫулсене пӑхса тӑракансене тӗрӗслет. Е лапка-лапка юр ҫӑвать, е пӑрпа ҫумӑр иртсе каять. Ҫак вӑхӑтра ахаль чухне усӑ курнӑ техникӑпа ҫеҫ ӗҫлени ҫителӗксӗр. Кӑҫалран ӗнтӗ эпир пӑрлӑ ҫумӑрсем тӑтӑшах пулнӑ пирки ҫӗнӗ лезвие грейдерсем ҫине усӑ курма пуҫларӑмӑр. Ку лезвие вӑл хытӑрах материалран ытти ытти лезвисенчен и унӑн ӗнтӗ тӗрлӗрен шӑлсем пур. Ку ирӗк парать ӗнтӗ пире ҫул ҫинче, обочинӑсем ҫинче лайӑхрах, ытларах ӗҫлеме май парать. Ҫакӑн пек техника вӑл ӗнтӗ ытти ҫулсенче питех ун пекех кирлех пулман. Ҫумӑрсем, пӑрлӑ ҫумӑр ун пекех нумай пулман пирки вот кӑҫалран вӑл кирлӗ пулчӗ ӗнтӗ. Ҫивӗчӗш асфальта сиен кӳмесӗрех ҫул хӗрринчи пӑра касать. Темле хулӑм пулсан та тасатса каяять. Анчах та кун евӗр техника ҫул пӑхса тӑракан пур пӗрлешӳре те ҫук. Специалистсем мрамор ванчӑкӗпе, вак чулпа, хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗпе пӑрпа кӗрешме калаҫҫӗ. Анчах та яваплисем йӗркене пӑсни те пулать иккен. Чӑваш упӑртур ӗҫченӗсем ҫӑхав ҫитнӗ вырӑнсене кайсан ҫул ҫине сапнӑ хутӑша тишкернӗ. Хӑйӑрпа тӑвар 50 процентран пулмалла пулсан, ҫул ҫинче унӑн кӑтартӑвӗ самай пӗчӗк иккен – 3 процент тӑвар, ытти хӑйӑр. Шел те, ҫакӑн евӗр йӗркене пӑснӑ тӗслӗх час-час тӗл пулать. Республикӑри тӑрӑхсенчи ҫулсене пӑхса тӑрассишӗн ытларах уйрӑм предпринимательсем яваплӑ. Вӗсен ятарлӑ техника та ҫукпа пӗрех. Ку енпе пӗлӳ те ҫитмест. Ҫакна тӗпе хурсах йӗркеленӗ те семинара. Такӑр та таса ҫул пулмалла. Вӑл хӑрушлӑх кӑларса тӑратмалла мар. Ҫапла пӗтӗмлетрӗҫ ларӑва хутшӑннисем. Унтах малашне подрядчиксемпе ҫулталӑклӑх килӗшӳ тӑвасси пирки, йӗркесене ҫирӗплетесси ҫинчен, реагентсене перекетлекенсене явап тыттарассине каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев. Ҫӗршывра 2018-мӗш ҫултанпа цифрӑллӑ регион проект вӑй илет. Ҫак тапхӑрта ку ыйтупа Раҫҫейре 50 ытла стратегиллӗ сесси иртнӗ. 36 регионта проект пурнӑҫланать. Экспертсем Чӑваш Енре те пулчӗҫ. Культурӑпа туризмра цифра ыйтӑвӗпе аталантарасси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Икӗ ҫул каялла ҫеҫ культура тытӑмӗнче цифровизаци кирлӗ мар тесе шухӑшланӑ пулсан, анчах вӑхӑт тепӗр майлӑ кӑтартса пачӗ. Культура пӑнчӑ РФ портал директорӗ Александр Минаев ҫапла каласа 2021-мӗш ҫултан ӗҫлеме пуҫланӑ Пушкин картти вӑй илни ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Ку проект федераци шайӗнче лайӑх ӗҫлесе кайрӗ. 2022-мӗш ҫулта Раҫҫейре 6 миллион Пушкин карттине памалла пулнӑ пулсан, унӑн хисепӗ палӑртнинчен миллион ҫурӑ ытларах пулнӑ. Чӑваш Енре ҫамрӑксен 81 проценчӗ ҫак карттӑпа усӑ курса тавракурӑма аталантарать. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова кунпа ҫеҫ лӑпланса лармалла маррине калать. Ҫак сесси юлнӑ 19 процент ҫамрӑка та Пушкин картти проекта явӑҫтарма май памаллине палӑртать. Культура тытӑмне цифра ҫине куҫарассипе тата та витӗмлӗрех ӗҫлемеллине калать министр. Чӑваш Республикинче ку ыйтупа лав вырӑнтан тапраннӑ. Сӑмахран, вулавӑшсенче, музейсенче ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ меслетсене эпир ӑнланса пырӑпӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗр вырӑнта тӑма юрамасть ку ӗҫпеле пирӗн. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр библиотека ӗҫченӗсем автоматизаци технологийӗсене тахҫанах ӗҫе кӗртнӗ пулсассӑн та ҫак пуҫтарнӑ ресурссене пӗрле пуҫтарса тата меллӗрех туса пырасси пирки сейчас калаҫӑпӑр та. Ҫавӑнпа та ман шутпа паянхи калаҫу питӗ усӑллӑ пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесессӗн ку цифра технологийӗсене малалли ыран виҫмене пулса пымалли ӗҫсене пӑхса тухатпӑр. Сессие пухӑннисем тӑватӑ ушкӑна пайланса практика ӗҫӗсене те пурнӑҫларӗҫ. Ытти регионта вӑл е ку енпе мӗнлерех ӗҫленине тишкерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Георгий Кривошеин. Хӗлле ҫитсен хӑшӗсем шӑнса пӑсӑлнипе аптӑраҫҫӗ, теприсем вара грипп чирне чӑтса ирттерме тивет. Кӑшӑллӑ вирус та алхасма чарӑнман-ха. Кӑрлач уйӑхӗнчи чирлекенсем йышланнӑ. Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура та хускатрӗҫ. Чӑваш Енре кӑрлач уйӑхӗнче вирус инфекцийӗпе тата гриппа 5 000 ытла ҫын чирленӗ тесе палӑртнӑ. Малтанхипе танлаштарсан иртнӗ эрнере чирлекенсен йышӗ 2,90 процент ӳснӗ. Тухтӑрсем ачасен те час-час ӳт температури хӑпарнине шута илеҫҫӗ. Йӑшнисенчен 60 проценчӗ – вӗренекенсем е ача садне ҫӳрекенсем. Шупашкарта чирлекенсем йышлӑ. Кӑшӑллӑ вирус шар кӑтартма чарӑнмасть-ха. Вӑл алхасма пуҫланӑранпа республикӑра 108 пин ытла ҫынна ҫак мур ҫакланнине шута илнӗ. Вӗсенчен 13 пинӗ ҫул ҫитмен ачасем. Ҫулталӑк вӗҫӗнче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем сахалтарахчӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче вӗсем йышланнӑ. 18 ҫул тултарманнисем те чирлеҫҫӗ. Ку уйӑхра 39-шне ковид диагноз лартнӑ. Кӑшӑллӑ чирпе аптракансем валли республикӑра 473 койка вырӑн хатӗрленӗ. Йӑшнисенчен 90 ытла проценчӗ чире ҫӑмӑллӑн ирттерет, килтех сипленет. Паян Чӑваш Енре 35-шӗ ҫеҫ больницӑра сывалать. Чиртен сыхланмалли мелсенчен пӗри – вакцинаци. Кӑшӑллӑ вирусӑн ҫӗнӗ штамӗнчен палӑртнисенчен 51 проценчӗ сыхлӑх эмелне яртарнӑ. Шупашкарпа Канаш хулисенче, Патӑрьел, Комсомольски, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче ку ӗҫе лайӑх йӗркеленӗ. Улатӑр хулипе тӑрӑхӗнче вара япӑх кӑтарту. Ларура чирлес мар тесен тухтӑрсен сӗнӗвӗсене шута илмелли пирки те чарӑнса тӑчӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла, урамра уҫӑлса ҫӳремелле. Ҫын нумай вырӑнтан пӑрӑнма тӑрӑшмалла. Хамӑра хамӑр упрамаллах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс республикӑра ҫулсерен иртет. Вӑл йышпа та, географи анлӑшӗпе те пуянланса пырать. Иртнӗ ҫулсенчи ҫӗнтерӳҫӗсемпе Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева тӗл пулчӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ хальхи вӑхӑтра арҫынсенчен кая мар бизнесра, ӑслӑлӑхра, ертӳлӗхре ӗлкӗрсе пырать. Ҫав вӑхӑтрах ачи-пӑчине ҫуратма, тӗпренчӗкне ӑшӑлӑхпа юрату парнелеме те май тупать. Шӑпах кил ӑшшине тытса пыракансен ӑнӑҫлӑ тӗслӗхӗпе, ҫитӗнӗвӗпе паллаштарма, ыттисене хавхалантарма «Эпӗ хӗрарӑм» конкурс иртет. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут йӗркелеме палӑртнӑ ӑна. Ӗҫчен хӗрарӑмсем пурӑнаҫҫӗ ялсенче. Вӗсем вӑтанаҫҫӗ, вӗсем хӑйсене кӑтартма хӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман питӗ сӗнес килет, нумай-нумай хӗрарӑмсем ҫак конкурса хутшӑнччӑр, хӑйсене палӑртчӑр. Ку питӗ лайӑх конкурс, питӗ мана килӗшрӗ. Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева иртнӗ ҫулсенчи ҫӗнтерӳҫӗсемпе тӗл пулнӑ май вӗсен сӑнӗсем телейпе йӑл ҫиҫнине палӑртрӗ. Конкурс пире хамӑр кӑмӑл-сипете пур енлӗн уҫса пама, ҫӗнӗ туссем тупма пулӑшрӗ теҫҫӗ. Ӑмӑртӑва йӗркелекенсем тупӑшу кӑҫал та ҫӳллӗ шайра иртессе шаннине пӗлтерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Янгалакова. Эпӗ Раҫҫейре хама Франциринчен те ирӗклӗрех туятӑп. Ҫапла калать 2019 ҫулта чикӗ леш енчен куҫса килнӗ Николя Жирар Дворецкий. Паян ют ҫӗршыв ҫынни Елена мӑшӑрӗпе Улатӑр тӑрӑхӗнче пурӑнать. Француз мӗншӗн 3000 ҫухрӑма парӑнтарса Чӑваш Ене пурӑнма куҫнӑ? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма манӑн ӗҫтешсем ҫула тухрӗҫ. When I was soldat, we see film about Russia. They explain to us what is it Russia, what is it SSSR. I don't remember everything, but one thing very important I remember. When I come first time, I was big surprise how people nice, how when people need help, they have their family quickly for help or sasiet. In France, it's the opposite. In France, you don't know name of your sasiet, you don't know. Николя Дворецкий Францире ҫуралнӑ. Унтах 23 ҫул полицире тӑрӑшнӑ. 2008-мӗш ҫулта отпуска кайсан вӑл пӗрремӗш хут Раҫҫейре пулса курать. Тепӗр пилӗк ҫултан Хусанта пулас мӑшӑрне тӗл пулать. Шӑпах Елена ӑна вырӑсла калаҫма вӗрентнӗ. Паян ҫемье Ҫӗнӗ Алтышево поселокӗнче пурӑнать. Мӑшӑр йывӑҫ ҫурт туяннӑ, халӗ унта юсав пырать. Арҫын каланӑ тӑрӑх, ял сӑнӗ кунти ҫут ҫанталӑк килӗшет ӑна. Мӗншӗн хула мар ял тесе ыйтсан хуларан технологисенчен ывӑннӑ тет. Кунта ҫемье кӑмакара яшка пӗҫерет, килте качакасем чӑх-чӗп тытаҫҫӗ. Николя ача чухне вырӑс юррисене илтнӗ-ха. Ҫав самантра вара ӳт тӑрӑх сив шатри чупнине калать. Ахальтен мар, мӑн аслашшӗ унӑн вырӑс пулнӑ-ҫке. Николя Францири паянхи лару-тӑру ӑна килӗшменнине палӑртать. Вӑл паян калаҫакан французсенчен нумайӑшӗ Раҫҫейпе ҫыхӑну тытасшӑн пулнине, хутшӑнусене пӑрахӑҫласшӑн мар иккенне калать. Арҫын Францире пурнӑҫшӑн тунсӑхламаннине пӗлтерет. Пысӑк штрафсем, налуксем, правительство халӑхпа мӗнле хӑйне тытни хыҫа юлнӑшӑн савӑнать ҫеҫ. Эпӗ Раҫҫейре хама Франциринчен те ирӗклех туятӑп, тет Николя Жерар. Тинӗсри ҫимӗҫ ҫителӗклӗ пулманни ҫеҫ кулянтарать ӑна. Ҫав вӑхӑтрах вара сыр, ҫӑмарта, пахча ҫимӗҫ, килти, экологи енчен таси. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Тинтовская, Сергей Емельянов. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси, ҫыравҫӑ, драматург тата куҫаруҫӑ Татьяна Бурашникова ҫуралнӑранпа кӑҫал 120 ҫул ҫитрӗ. Тани Юн хушма ятпа палӑрнӑ ентеш халӑх культуринче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Вӑл чӑваш ятне чикӗ леш енне те илсе ҫитернӗ. Ахальтен мар Тани Юн ӳкерӗннӗ фильмсене Европӑпа Америкӑра пурӑнакансем те савӑнсах йышӑннӑ. Паллӑ актрисӑн ҫавра ҫулне халалласа Шупашкарта тата Етӗрне тӑрӑхӗнчи Чурпай ялӗнче асӑну хӑмисем уҫрӗҫ. Тани Юн чӑваш халӑхӗшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр евӗрех. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ ӗмӗрлӗх асра юлаканнисен йышӗнче. Ҫирӗп чунлӑ, хӑюллӑ, патвар пике малтанласа физкультура инструкторне вӗреннӗ. Кунашкал ӗҫ чунне ҫывӑх пулманран вӑл хӑйӗн шӑпине театр тата кино тытӑмӗсемпе ҫыхӑнтарма шухӑшланӑ. Тани Юн мӑшӑрӗпе Иоаким Максимов-Кошкинскийпе пӗрле кино тытӑмне аталантарас тесе ырми-канми вӑй хунӑ. «Атӑл пӑлхавҫисем», «Сарпике», «Хура юпа» тата ытти фильм вӗсем тӑрӑшнипех кун ҫути курнӑ. Киноактрисӑна халалланӑ асӑну хӑмисене Тани Юнпа ҫыхӑннӑ чи пӗлтерӗшлӗ вырӑнсене вырнаҫтарма суйласа илнӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти Ленин проспектӗнчи 14-мӗш ҫурт. Шӑпах унта Татьяна Степановна хӑйӗн юлашки ҫулӗсене ирттернӗ. Пӗчӗккӗн ҫавӑн пек тӑванӗсемпе калаҫсан вӑл мӗнлерех хӑйӗн, ну, хӑйӗнче мӗнле кӑмӑлӗсем пулнӑ ун, ҫавна калаҫса, тӗпчесе, сӑн ӳкерчӗкӗсене пӑхса, ну, вӑхӑт нумай иртсе кайрӗ ӗнтӗ, хӑйне евӗрлӗ пирӗн ӗҫ ӗнтӗ вӑл. Ҫак калӑпласси, сӑнарне тупасси, вӑл ӗмӗрлӗхе юлакан япала, ҫавна пула питӗ хӗпӗртесе тӑван ӗнтӗ. Асӑну хӑмине Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ пуҫарнипе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем пулӑшнипе уҫнӑ. Пултаруллӑ актрисӑн сӑнарӗ кашни ҫыншӑн ырӑ тӗслӗх. Вӑл йывӑрлӑхсене парӑнмасӑр ҫитӗнӳсем тума йыхравланӑн туйӑнать. Пурнӑҫра темле йывӑр пулсассӑн та ҫын хӑйӗн чунне упраса хӑвармалла. Таня Юн вӑл ҫавӑн пек ҫын пулнӑ. Вӑл яланах кӑмӑлпа калаҫнӑ ҫынсемпе, яланах Чӑваш Республикишӗн, чӑваш культуришӗн тӑрӑшнӑ ҫын. Ҫавӑншӑн ӑна пысӑк тав калатпӑр эпир паян, пирӗнтен уйрӑлса кайнӑ пулсан та. Тани Юнӑн ҫутӑ сӑнарне Иаким Максимов Кошкинскийӑн асӑну хӑмипе ҫумӑнах вырнаҫтарнӑ. Иртен-ҫӳрен ҫак мӑшӑр ҫине пӑхса вӗсен кун-ҫулӗпе кӑсӑкланӗ. Питӗ нумай пьесӑсем куҫарнӑ вӑл, Гальдонинне те, Островскинне те, унта та вылянӑ вӑл «Волк и овцӑра», Агаков ӑна ун ҫинчен питӗ лайӑх мӗн мухтать, питӗ илемлӗ, питӗ лайӑх кӑтартса парать хӑйӗн сӑнарне тесе. Халь ӗнтӗ иккӗшӗ пӗрле хирӗҫ пулса кунта яланах ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнче те Тани Юн ятне асрах тытаҫҫӗ. Шел пулин те, актриса ҫуралса ӳснӗ ҫурт сыхланса юлман. Репресси вӑхӑтӗнче Иаким Максимов-Кошкинскипе Тани Юна халӑх тӑшманӗсем тесе айӑпланӑ. Шӑпах ҫав вӑхӑтра ялти ҫуртне те тӗп тӑваҫҫӗ. Тӑприне те илсе кайрӗҫ вӗт, аса илет Татьяна Степанова кинемей. Шӑпах вӗсем вӑхӑт иртсен 1968 ҫулта унта ҫурт лартнӑ. Паллӑ ентешне курнине те Татьяна Степанова лайӑх астӑвать. Йӑрӑс кӗлеткеллӗ, шап-шур ҫӳҫлӗ. Так стайлӑ, хитре хӗрарӑм. Ун чухне вот пӗрремӗш раз курса эп. Пирӗн ҫумра ларӗҫ ват ҫынсем. Ват ҫынсене пырса сывлӑх сунчӗ, тӗлӗнтерчӗ ҫав. Ҫавӑн пек таҫта та пулса курнӑ, мӗнле мӑн ҫын Простой чӑвашсемпе просто чӗлхепе калаҫать. Питӗ савӑнӑҫ. Пӗлсе тӑрса савӑнатӑп. Ҫанӗ тӑнлӑ ҫынсем, лайӑх ҫынсем вырӑнче пурӑннӑшӑн. Тани Юн ҫуралса ӳснӗ ҫурт халӗ ҫук пулсан та унӑн вырӑнӗ пур-ха. Унта асӑну хӑмине уҫас шухӑш Чӑваш наци конгресӗн ҫумӗнчи хастар ушкӑн пайташӗсен ҫуралнӑ. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пулӑшнипе пысӑк тӗллев пурнӑҫланнӑ. Тани Юна чыс тума унӑн кун-ҫулӗнчи саманчӗсене аса илме хутшӑнакан артистсемпе общество деятелӗсем тата ытти сумлӑ ҫынсем актрисӑн вил тӑприйӗ ҫине ҫитсе чечек ҫыххисем те хучӗҫ. Тӗл пулу Пӗрҫырланти культура ҫуртӗнче йӗркеленӗ асӑну каҫӗпе вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Игорь Зверев, Святослав Петров. 105 ҫул каялла Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрне пуҫарса яракансем халӑх патне илемлӗ спектакльсем кӑларас тесе чунтан тӑрӑшнӑ. Вӗсен ӗҫне малалла тӑсакансем те театра аталантарас тӗллевпе пӗтӗм вӑй-халне шеллемесӗр ӗҫлеҫҫӗ. Куракансем кунта вӑй хуракансене ӗҫлеме, пурӑнма хӑват парса тӑраҫҫӗ. Эпир те театр уявне ҫитсе куртӑмӑр. Чӑваш театрӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ хуласенче пулнӑ, ӑҫта кайсассӑн та хӑй ятне яман, яланах тӑван халӑх чысне ҫӗклес тесе тӑрӑшнӑ. Куракана, этеме мӗнпе те пулин пулӑшас тесе, чунне йӑпатас тесе, чунне хавхалантарас тесе, ҫӗклес тесе чунне парса ӗҫленӗ пирӗн пӗрремӗш чӑваш театрӗ, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ. Драма искусстви тӑван халӑхӑн йӑли-йӗркин никӗсӗ ҫинче тата халӑхӑн чӑн пурнӑҫӗн тӗкӗрӗ пек кӑна аталанма пултарать. Вӑл е ку халӑхӑн наци театрӗ пурри унӑн шайӗ питӗ пысӑккине палӑртать. Тенӗ паллӑ ҫынсем. Чӑн та, 105 ҫул ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗ тӑван халӑх йӑли-йӗркине, пуянлӑхне, самана улшӑнӑвне сцена ҫинче туллин кӑтартма тӑрӑшать. Ак ҫитрӗмӗр. Асатте, мӗн вӑл театр? Театр вӑл вӑйӑ. Театр пире этем ыр тӗллевпе ҫуралнине аса илтерет. Ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантарать. Театр, Владимир Николаевич калать, чӗрӗ терӗ. Ман шутпа, чӗрӗ кӑна мар, пирӗн чӗрере халӗ пурӑнать. Ҫак сӗнӳсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май эпир питӗ театра усӑллӑ Халӑха кирлӗ япаласене пуҫарса яма пултартӑмӑр. Ку чӑн малтанах пирӗн паянхи кун режиссер ӗҫне малалла тӑсса пыма ҫамрӑк ӑрусене хатӗрлес ӗҫе пуҫарса. Унсӑр пуҫне пӗр чӑваш пьесисене ҫыракан драматургсен конкурсне ирттерсе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӑмӑр. Ман шутпа, вӑл та питӗ интереслӗ юхӑм пуҫланать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн пьесӑсем пулсассӑн, тӗрлӗ енлӗ сӑнарсем пулсассӑн, паллах, театра валли те аталанмалли, тӗпчемелли тата ытти ну, хӑйӗн ӗҫне пуянлатмалли майсем те пулса пыраҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче вӑй хуракансене куракан пурне те пӗлет, хисеплет, юратать. Театр никӗсленнӗренпе 105 ҫул ҫитнине халалласа артистсене тӑрӑшулӑхшӑн, хӑйсен ӗҫне ҫӳллӗ шайра пурнӑҫланӑшӑн наградӑсемпе чысларӗҫ. Театрта ӗҫлекенсемшӗн кӑна мар, куракансен уявӗ. Вӑл чӑннипех те чӑваш халӑхӗн уявӗ. Ма тесессӗн чӑваш ҫамрӑкӗсем хӑй вӑхӑтӗнче паян пурӑнакан чӑваш ҫыннисем валли Хусан хулинче чӑваш театрне туса хунӑ. Вӑл паянхи кун та пурӑнать, кӗрлет, малалла та пурӑнӗ-ха. Чӑваш театрӗнче ӗҫлеме тӳрӗ килнӗшӗн эпир пурте савӑнатпӑр. Ҫӗнӗ ҫынсем те туслӑ йыша хушӑнса пыраҫҫӗ. Ӑсталӑха туптама вӗсене ҫӗршывӑн тӗп хулине вӗренме яраҫҫӗ. Тӗрлӗ грантпа усӑ курса театр ҫулсерен куракан кӑмӑлне тыткӑнлакан ӗҫсем хатӗрлет. 2023 ҫул Чӑваш драма театрӗшӗн вӑл уйрӑмӑн палӑрса тӑракан ҫул пулса тӑрать. Мӗншӗн тесен эпир кӑҫал ирттеретпӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул тултарнӑ юбилея. Эпир хамӑрӑн кӳршӗри регионсемпе пӗрле мероприятисем ирттерме палӑртнӑ. Кӑҫал Вера Кузьминична Кузьмина ҫуралнӑранпа 100 ҫул тултарать. Эпир вӑл юбилейлӑ мероприятисем те ирттеретпӗр Чӑваш драма театрӗпе. Паллах та, республика шайӗнче республика Пуҫлӑхӗ нумай ӗҫ тӑвать чӑваш культури, чӑваш театрӗ аталанса пытӑр тесе. 2022 ҫулта эпир конкурс ирттертӗмӗр драматургсем хушшинче. Ҫӗнтерӳсене палӑртнӑ. Вӑл ача-пӑча валли хатӗрленӗ пьеса тата аслисем валли ҫырнӑ пьеса. Кӑҫал Чӑваш драма театрӗнче вӑл пьеса сценисенче пулмалла. Тата 23-мӗш ҫулта Чӑваш драма театрӗ грант ҫӗнсе илчӗ, 3 миллионлӑх грант. Вӗсем вӑл гранта усӑ курса ҫӗнӗ спектакль лартмалла. Паллах та, ӗҫлемелли нумай. Режиссер та пан Мускавра вӗренет, Чӑваш драма театрӗн режиссерӗ. Паллах та, эпир шанса тӑратпӑр, Чӑваш драма театрӗ малалла аталанса пырӗ. Чӑваш пьесисем пулсассӑн, чӑваш юрри янрасассӑн, чӑваш театрӗ те пулсассӑн, чӑваш халӑхӗн культури малаллах аталанса пырӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков. Хӗлле шӑнса чирлес мар тесен организма ҫирӗплетсех тӑмалла. Ку енӗпе Камчатка пуллипе вӑлчи те пулӑшма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ витаминпа, микроэлементпа паха ҫимӗҫе Шупашкарта туянма пулать. Кун ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр. Камчатка пуллипе вӑлчин тутине, уссине, унӑн пахалӑхне Чӑваш Енре пурӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫур утрав пуянлӑхне илсе килни ҫинчен пӗлтерекен хыпара илтсенех вӗсем суту-илӳпе курав центрне черет тӑма васкаҫҫӗ. Хальхинче те ҫаплах. Эпӗ чавыч пулӑ илтӗм, икра илтӗм, в общем, тепри белорыбец илтӗм. Мана питӗ кирлӗ пулӑсем вӗсем. Чавыча, белорыбица, палтус тата ытти те. Пулӑ тутлӑ пулассинче никам та иккӗленмест. Пӗрре туяннисем кунта тӑтӑшах килеҫҫӗ. Сентресем ҫинче 35 тӗрлӗ ҫимӗҫ-ҫке. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне килӗшекеннине тупма пултарать. Ырӑ кӑмӑллӑ сутуҫӑсем вара канаш сӗнӳпе яланах пулӑшма хатӗр. Питӗ вӑл тутлӑ, полезно тата. Ҫавӑнпа илетӗп эп ӑна постоянно илетӗп. Пирӗн ват ҫынсене кирлӗ витамин, ҫавӑнпа эп постоянно килетӗп ҫакӑнта илме. Камчатка пуянлӑхӗ тутлӑ та усӑллӑ пулнинче унӑн пахалӑхне упраса хӑварас енӗпе тӑрӑшакансен тӳпи пысӑк. Тӗтӗмленӗ чухне пулла ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗтӗмӗ пылак шутланать. Ҫур утравран илсе килекен ҫимӗҫ омега-3 тата омега-6 витаминсемпе пуян. Вӗсем шӑм-шака ҫирӗплетеҫҫӗ, иммунитета ӳстереҫҫӗ, пуҫа хӑвӑртрах ӗҫлеттереҫҫӗ тата тӗрлӗ чир-чӗртен сыхланма пулӑшаҫҫӗ. Тутлӑ пулӑ, вӑлча туянас кӑмӑллисене Шупашкарти суту-илӳпе курав центрӗнче нарӑс уйӑхӗн 4-мӗшӗччен кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Бахтияр Велеев.